tun chum chu thon thu ni chia lo mi mal chan chin toy ngai thla ho le lokila ka tia ka boi thon thu ngai na tu te tan le mi dang tan po tlem tala tang kai ve ngei ka be se ke ni mi zo te soi dan taka Calamity Jane te Dusty Fox te Isabel Kit te ma counter le we ko te chan na le khabu thanem tak ziak tu Western writer lar le za kai tak mai United Kingdom lam mi J.T. Edson chan chin karon buat sai ve ni soi ang hian J.T. Edson hian le khabu ngai nom tak tak Western cowboy bu kan ti mai thin ang chi te escapism adventure lam te aziak na sa a le khabu za somthum pasari vel ze ta zia kani a le khabu te hi a series in da shan thlia an ni hloma ka soi ri zau to ang khan ron chiar ka tum me quiet town po kha the floating outfit ti series ami ani a the floating outfit series a ringot po hian le khabu somruk paruk la ya oma Dusty Fox te chan za ho chan na vekani ti phot mai te ang remchang masabera the floating outfit series a thon thu paruk na quiet town chu ron chop chwa ka tuma in lo ngai thale vek don nya the floating outfit series ba ka hian J.T. Edson zia le khabu te hi weko series ti a lom khata da a oma busari ani a min lo she thiam lok ula weko hi kan no pan lai chuan wako kan ti thinin ka sha in ti ve de ofur ka ring a chan na hi ka chhar thin to ngei maya ka she mu mal to lawa kan star ve thin ngei kha chuan ka sha a chhar tur hi kan lam muangi mo arem chan chuan kan ngai thla ho don nia J.T. Edson le khabu kha soi zom le ila Civil War be chan thon thu busom pathum je tan da khom na Civil War books te Calamity Jane chan na bik ti le mai ila Calamity Jane books anti busom pani om na te Rockabye Country books anti busom pani bok om na te Wax History books anti buthum om na te Old Devil books anti bunga om na te Banduki books anti buli om na te Dusty Fox chan na Captain Fox books anti buruk om na te a oma chutiang chuan a series in an siam rangani tin standalone novels ti a po bukwala ya omani ole chutiang khopale khabuziak na sa J.T. Edson hi apa chu John Thomas Edson ni in anu chu Eliza Charlotte Gilani a Edson chungkwa chu Whitwell khomi le sa an ni a anu telam Gil chungkwa chu Yorkshire biala hi le khochwa kan ni anu le pa te chu Whitwell khwa a Parish Church a April ninga sangkha zokwa somni paruka anin neya ti chuan J.T. Edson chu Derbyshire biala lungal thei lai chwa na mun pakhat kianga thingtlang kho pakhat Whitwell a chuan February ni som pasari sangkha zokwa somni pariata alo pianga alai a ming chu John Thomas Edson Jr. ani chu thingtlang kho te takte a chuan a seiliana he khwa a hian tu na po an chung khat laina enge moza tan la kho sange nge Edson a ero chu kum somli pariat velani no kum sang kha zakwa somnga atang khan England Rama Leicestershire biala Melton Mowbray ya acheng zuyani ti chuan J.T. Edson chu keini mi zoten sap pachal kan ti ang hiani chu anu lama apu le apa lama apu te apa u nau te apa mi te anu nu tra te chu lung al thei lai chuak tu kan ti coal miner an ni veka chung ko rwal ta kan ni amai ro chu J.T. Edson a pian kuma tharuki mole ka ni lain apana thi san thut maya chu ti lai chuan anu po kum som ni pathum le kalani a ti chuan anu chuan a fapa chu a mei thai pui zuya J.T. Edson a kum som paria ta lautin nuwa pasal dang nei ve ta ni mei thai fa thingtlang nau pang J.T. Edson chuan a hun lai nau pang le tlei rol rwal ten nuwa man ti le an ngai san em cinema en a shat ve le a hun ola le in rin ni tlai tin deu thowa cinema en ve china chung hun lai lar em The Lone Ranger ti te Flash Gordon ti te en na sa thei le ni ome chutiang chuan na nau pan lai atangin cowboy movies le adventure serials te chuan anu na hne hle china heng hun laia cinema en hian anua ale khabuzia konga puina sa hlea khothlang mi te in chei dan te an tong kaw chhele an khosak dan te silayan chelek dan te ashiat pha a chuba ka skula an zir tir tu fuina te chuan a thon thuzia na konga puina sa hle ni ome
Indo pui pani na lo chua khan kum som paria ta pum hlum or tia sipaya in pva dog trainer ni in sipaya chuan kum som pani zeta tanga sipai baraka rei tak takanin khung chang te chuan le khabu lo chiar tluk thina Edgar Rice Burroughs te Robert McCrae Nelson Sinai le Edgar Wallace te le khabu zia ka chiar na sachin le tin movie en po shat chun zom zela John Wayne Randolph Scott Errol Flynn te chan na ba ka adu top theilo Odi Murphy te chan na a en na save le chin Call chuta kut chuak ti chwa masak ber chu Hinson self-preservation when attacked by a war dog ti Osnabrück Camp magazine shofti sangkha zakwa somli pasari chwa ka ania kum sangkha zakwa som nga tir lam khan Hong Kong a son ania sutianga Hong Kong a da ani chu mangjang kain typewriter mangin thon thu ziak ta china Hong Kong atanga son chwa ni meu chuan westerns cowboy bu kan ti mai hi bu som zeta ziak zo mana chungte chu banduki bu masalam te short story detective lam hoi we ko chan na ho ti kha anni nupui han nei ta ka chuan sipai na cho sana nupui fanau ti ne na in ben bela thlang ta a ti chuan anupui nen chuan fa paru kan neya anupui fanau te chom nan le khabuzia chu eizon nan mang ta a akut chuak lar the floating outfit kan ti fo series ale khabu pakhat trail boss chuan Western Division of a Literary Competition anti Brown and Watson Limited bot saya loman pani na donga chuta chang chuan mi sha ta lo chho hle a ale khabu somli paru ku zet chu an publish pha ta a Brown and Watson Limited sumnar thata kani chho ta nge bokani JT Edson hian le khabu ziak na sa hle ma se ashal pur reng bik lawani mai the midangin an publish chuan a hlok na tel tu berani thei lo boka changche pa ni a an hau tak ve ang reng sia daksem kan ti mai postman a te po tang ve zak thina sanga te zwara mom som dor te po angak ve run thina ni ome kum sang kha zakwa som ruk top lama khorgi buka zoma chuta tang chuan lo hlotling chauta a publishing house lian thamin ale khabu te anti chwata ka chuan westerns lam mai ba ka rokabai kan ti te science fiction hero banduki le series dang te halo chhuak ta zoi mai ani kumsang kha zakwa som kwa pakwa a Times magazine in interview an nei pui tumin JT Edson chuan westerns ziak tular dang luila morte ang lau takin Wild West vela chet lat chak na nei lau thuwa soya ale khabuzia top lama phei chuan poisa mu nan chawa thon thu ziak thin ani thuwa soilang nge Western novelist lar Zen Grey ang bokin Edson hian ale khabuzia hawa hian history abil na salea tiltheng tak ne na khai khina thuzia chui chian ani hlau na in phurit asiam sak ngai lau thung Civil War be chana thon thu azia Civil War books zinga da ho hi a hlotlin pui hle a busom pathum zet ni in kumsang kha zakwa som ruk paria ta changa sangkha zakwa som kwa paruk in karati chwa an ni hlom chung ho zinga an chwa masak ber chu Mississippi Rider ti khani a Dell Publishers in kumsang kha zakwa som sari khan an ti chwa kani Edson le khabular tak pakhat chu The Big Gun ti khani a kumsang kha zakwa som sari pathuma Khorji Books in unpublisher hele khabua hian Red Blaze le Dusty Fox chu achang tu te an ni ti chuan tleirol te ani lai atanga le khabunga inom tak ziak thin John Thomas Edson Jr. JT Edson tia hriat lar tak chuan adam chung hun tha zong ti thei deuh tho le khabuzia na man nu in kumsang ni panga khan a risel na te that tak lawa wangin thuzia chu chol santa a July ni som pasari sang ni som pali khan alei taksa chuan khovel hi alo chwa santa ani akut chuak te ero la om rengin ama po in shat renga hlo to ang ole JT Edson zia le khabuza somthum pasari te chu a series a hlom sang anda na a abua an publish masakdan indota anzi ang hian kan chiar chuak le lokanga hei hi then khat chuan ro lawin ti viau mai theya tu ta ni motala lo tang kai ta kin katia tin in chiar to te in chat photo te an ni hlom mai theya abu ming in chat to lo in chiar to si te po an ni hlom mai the in lung te po ti leng viau mai the ni
adu ta na Google thei veka chiar chwa kher ngai ti lo pho kan omang ma se aziak chiar ve thei lo te Google pe lem lo ngai thadu si te po om thei ani a tin tu na du to ka aziak chiar thei te po hian chiar hlei thei lo hun te nat na khuma mu chunga ngai thla thei trok trok om hun te po kan la nei mai theya ke po hian ngai thlak du hun ka nei fa wang ti ka ring chu wangin JT Edson kut chuak lom sang sanga anda hi abu ming le publish ani kum nen hian kan chiar lo lo nge publication order of floating outfit books pakhatna Rio Gans sangkhat zakwa somruk pathum pani na Wakos Dat sangkhat zakwa somruk pali pathumna The Texan sangkhat zakwa somruk pali palina The Half Breed sangkhat zakwa somruk pangana A Town Called Yellow Dog sangkhat zakwa somruk parukna The Law of the Gun sangkhat zakwa somruk paruk pasarina The Rio Hondo Kid sangkhat zakwa somruk paruk pariatna Apache Rampage sangkhat zakwa somruk paruk pakwana Return to Backside sangkhat zakwa somruk paruk somna Terror Valley sangkhat zakwa somruk pasari som pakhatna The Fast Gun sangkhat zakwa somruk pasari som panina The Making of a Lawman sangkhat zakwa somruk pariat som pathumna The Heart Riders sangkhat zakwa somruk pariat som palina The Bad Bunch sangkhat zakwa somruk pariat som pangana McGraw's Inheritance sangkhat zakwa somruk pariat som parukna Rangeland Hercules sangkhat zakwa somruk pariat som pasarina Quiet Town sangkhat zakwa somruk pariat som pariatna The Isabel Kid sangkhat zakwa somruk pariat som pakwana 44 Caliber Man sangkhat zakwa somruk pakwa som na Good Night's Dream sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pakhatna From Hide and Horn sangkhat zakwa somruk pakwa som ni panina Troubled Range sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pathumna The Wildcats sangkhat zakwa somruk pakwa som ni palina Kuchilo sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pangana Trigger Fast sangkhat zakwa somruk pakwa som ni parukna The Trouble Busters sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pasarina The Rushers sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pariatna The Fortune Hunters sangkhat zakwa somruk pakwa som ni pakwana Gun Wizard sangkhat zakwa somruk pakwa som thumna The Man from Texas sangkhat zakwa somruk pakwa som thum pakhatna Gunsmoke Thunder sangkhat zakwa somruk pakwa som thum panina The Small Texan sangkhat zakwa somruk pakwa som thum pathumna The Floating Outfit sangkhat zakwa somsari som thum palina The Rio Hondo War sangkhat zakwa somsari som thum pangana The Town Tamers sangkhat zakwa somsari som thum parukna Guns in the Night sangkhat zakwa somsari som thum pasarina Hell in the Paloduro sangkhat zakwa somsari pakhat som thum pariatna A Horse Called Mogulon sangkhat zakwa somsari pakhat som thum pakwana Wagons to Backside sangkhat zakwa somsari panni som lina Sidewinder sangkhat zakwa somsari panni som li pakhatna To Arms in Dixie sangkhat zakwa somsari panni som li panni na Go Back to Hell sangkhat zakwa somsari panni som li pathumna The South Will Rise Again sangkhat zakwa somsari panni som li palina Set Texas Back on Her Feet Viridian's Trail sangkhat zakwa somsari pathum som li pangana Trail Boss sangkhat zakwa somsari pathum som li parukna The Height and Tallow Man sangkhat zakwa somsari pali som li pasari na The Peacemakers sangkhat zakwa somsari pali som li pariatna The Quest for Bowie's Blood sangkhat zakwa somsari pali som li pakwana Set Afoot The Nighthawk sangkhat zakwa somsari pariat som ngana Beginnings The Texan Assassin sangkhat zakwa somsari pariat som nga pakhatna Beginnage is Dead The Lone Star Killers Texas Killers sangkhat zakwa somsari pariat
som nga pani na The Gentle Giant sangkhat zakwa som sari pakwa som nga pathum na The Hooded Riders sangkhat zakwa som riat som nga palina Master of Trigonometry The Trigger Master sangkhat zakwa som riat pakhat som nga pangana Old Moccasins on the Trail sangkhat zakwa som riat pakhat som nga parukna White Indians sangkhat zakwa som riat pani som nga pasari na All Devil's Hands and Feet sangkhat zakwa som riat pathum som nga pariat na Buffalo Are Coming sangkhat zakwa som riat pali som nga pakwana Decision for Dusty Folk sangkhat zakwa som riat paruk som rukna Diamonds, Emeralds, Cards and Golds sangkhat zakwa som riat paruk som ruk pakhat na The Coat of Dusty Folk sangkhat zakwa som riat pariat som ruk pani na Mark Counter Skin sangkhat zakwa som kwa som ruk pathum na Texas Kidnappers sangkhat zakwa som kwa paruk som ruk palina Wedge Goes to Arizona sangkhat zakwa som kwa paruk som ruk pangana Arizona Range War sangkhat zakwa som kwa paruk som ruk paruk na Arizona Gun Law sangkhat zakwa som ruk paruk Publication Order of Waco Books pakhat na Arizona Ranger sangkhat zakwa som ruk pali pani na The Drifter sangkhat zakwa som ruk panga pathum na Waco Rides In sangkhat zakwa som ruk pasari pali na Sagebrush Sleuth sangkhat zakwa som ruk pariat pangana Hound Dog Man sangkhat zakwa som ruk pakwa paruk na Doc Leroy MD sangkhat zakwa som sari pasari na Waco's Batch sangkhat zakwa som riat pani Publication Order of Civil War Books pakhat na Fastest Gun in Texas sangkhat zakwa som ruk panga pani na The Devil Gun sangkhat zakwa som ruk paruk pathum na The Colt and the Saber sangkhat zakwa som ruk pariat pali na The Rebel Spy sangkhat zakwa som ruk pariat pangana The Bloody Border sangkhat zakwa som ruk pakwa paruk na Under the Stars and Bars sangkhat zakwa som sari pasari na Kill Dusty Folk sangkhat zakwa som sari pariat na Back to the Bloody Border Renegade sangkhat zakwa som sari pakwa na You're in Command Now Mr. Folk Rebel Vengeance sangkhat zakwa som sari pathum som na The Big Gun sangkhat zakwa som sari pathum som pakhat na Comanche sangkhat zakwa som sari paruk som pani na A Matter of Honor sangkhat zakwa som riat pani som pathum na Mississippi Rider sangkhat zakwa som kwa paruk Publication Order of Calamity Jane Books pakhat na The Big Hunt sangkhat zakwa som ruk pasari pani na Calamity Spells Trouble The Road to Ratchet Creek sangkhat zakwa som ruk pariat pathum na Trouble Trail sangkhat zakwa som ruk pakwa pali na Call Deck Hot Lead sangkhat zakwa som sari pangana White Stallion Red Mare Ranch War sangkhat zakwa som sari paruk na The Bullwhip Breed sangkhat zakwa som sari pasari na The Remittance Kit sangkhat zakwa som sari pariat na The Whip and the Warlands sangkhat zakwa som sari pakwa na The Cow Thieves Running Irons sangkhat zakwa som riat pathum som na The Hide and Horn Saloon sangkhat zakwa som riat pathum som pakhat na Cut One They All Bleed sangkhat zakwa som riat pathum som pani na Calamity Mark and Bell Texas Trio sangkhat zakwa som riat paruk Publication Order of Rockabye County Books pakhat na The Professional Killers sangkhat zakwa som ruk pariat pani na The Quarter Second Draw sangkhat zakwa som ruk pakwa pathum na The Deputies sangkhat zakwa som ruk pakwa pali na Point of Contact sangkhat zakwa som sari som na The Old Hood sangkhat zakwa som sari paruk na Run for the Border sangkhat zakwa som sari pakhat pasari na Beth Homber sangkhat zakwa som sari pakhat pariat na The $16 Shooter sangkhat zakwa som sari pali
Pakwana Sheriff of Rockabye County sangkhat zakwa somriat pakhat somna the lawman of Rockabye County sangkhat zakwa somriat pahni som pahni na Texas Teamwork sangkhat zakwa somkwa pasari. Publication order of Waxahachie Smith books pakhat na Slip Gun sangkhat zakwa somsari pakhat pahni na No Finger on the Trigger sangkhat zakwa somsari panga pathum na Cure the Texas Fever sangkhat zakwa somkwa parok. Publication order of the Old Devil books pakhat na Young Old Devil sangkhat zakwa somsari panga pahni na Get Area Texas Fury sangkhat zakwa somsari panga pathum na Old Devil and the Caplocks sangkhat zakwa somsari parok. Palina Old Devil and the Mule Train sangkhat zakwa somsari parok. Pangana Old Devil at San Jacinto sangkhat zakwa somsari pasari. Publication order of Banduki books pakhat na Banduki sangkhat zakwa somsari panga pahni na Banduki and Dawn sangkhat zakwa somsari parok. Pathum na Sacrifice for the Quagga God sangkhat zakwa somsari parok. Palina Fearless Master of the Jungle sangkhat zakwa somriat. Publication order of Cap Folk books pakhat na Captain Folk Texas Ranger Meet Mr. J.G. Reader sangkhat zakwa somsari pasari. Pahni na You're a Texas Ranger Elvin Folk sangkhat zakwa somriat pakwa. Pathum na Texas Ranger Rapido Clint sangkhat zakwa somriat. Palina The Justice of Company Z sangkhat zakwa somriat. Pangana The Return of Rapido Clint and Mr. J.G. Reader sangkhat zakwa somriat pali. Parukna Rapido Clint Strikes Back sangkhat zakwa somkwa. Publication order of standalone novels pakhat na Slaughter's Way sangkhat zakwa somsari. Pahni na 2 Miles to the Border sangkhat zakwa somsari pahni. Pathum na Blonde Genius with Peter Clausen sangkhat zakwa somsari pathum. Palina Jetty's Handwrath sangkhat zakwa somsari pakwa. Pangana Jetty's Ladies sangkhat zakwa somriat. Parukna Wanted Bellstar Oklahoma Outlaw sangkhat zakwa somriat pathum. Pasari na It's a Man Texas Warrior sangkhat zakwa somriat panga. Pariat na More Jetty's Ladies sangkhat zakwa somriat pasari. Pakwa na Jetty's Ladies Rights Again sangkhat zakwa somriat pakwa. Ole Western writer lar Jetty Edson chanchin tlang puile ale khabuziate phak ang to ka karon chop chwa thei chu khati zong khani a thonthunga inom tak tak ron chhar vezel katuma ka o hi inshat ang khan achak lawin aki hniam thei em a tho cham don le nar ping ote leitot deu ni om takte oloi deu rut te in she fawanga ngai thla ka lo she om diaw pon min lo she thiam sham don nia thei top chwa vezel katuma mizo thoziak mi le thothiam em le khabutam taklet ling to James Lian moya fam kut chuak te po afapa in min phalsak angin ron chhar zel katumani. He channel tlom tak lo subscribe to te chunga kalom em a kathil chhar lo ngai thlazia thin tu te min lo fuya min lo fak phor thin tu te chunga abik takin lom tho ka soile a in zawai chunga kalom em e